الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Orille ning d mabiisa sallam bomd koyg rĩnga d mabii ning tõnd sʋkame yaa ماذا بعد رمضان. Woto yaa ne arabi ne la no-loeer kiugu poorẽ yaa bõe n ket ne dɔ bad no-loeere kiugu d sɩd kẽe lame Wẽnnaam maana segl sõngo d yɩ no-loeere kiugu rɩl sokr tõnd waame wa bõe n be no-loeere kiugu poorẽ yɛla nu la d sagn ne taaba la yɛla nuwã wila pipi yaa tawhiidi yẽ yaa wẽn-yembre bala yãmb la sẽn wʋmd lislaangã zeng raad b sã n na n sõdɛ a betame shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Rɩl yaa wãnda la rẽene rɩl pipi yelle sẽn be sã n ne Wẽnnaam sẽn maan segl sõng n kõdɔ sẽn yaa d sẽn sa no-loeerã poorẽ wã yaa d yik n yẽbge n veesd tawhiida yelle la d ra yeel tɩ tõnd ra yaa tawhiid rẽmbdɛ tawhiida yell veesda wãnkat fãa gilli yaa yaa nabi Ibrahim ne sẽn yaa wẽnd nabiyaam sɩsg la a leb n yaa wẽnd nabiyaam kasma Wẽnnaam meng yeela t'a yaa yembr la a yaa zãma n yaa tawhiida limaama a zẽka a nus n na n kos Wẽnnaam yetɩ wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min annas. M soaba Wẽnda zãag maama nabi Ibrahim yaa la f zãagm kõamba tɩ d ra lebg rub tõodbe yaa bõe yĩnga m soaba Wẽnda ad rʋbsã menemsã neb wʋsgɔ rɩl kɩtame tɩ lislaam fãa ra belg f mengdɛ ges nebã sẽn yi b zagsẽ wã neb wẽn yembg la b tawhiidi n tʋg n gilmd wẽnd roogã maka wẽnd goma neb n yeelb tɩ bõe wajtanibu rigsa min alawthani wajtanibu qawla zur hunafaa lillahi gayra mushrikina bi zoe n zãag y ziri wã sẽn yaa rʋbsã tõodem la y zoe n zãag zɩl n beed kaseto la y yɩ neb la nins n na n tẽeg tɩrga n tʋg wẽn yembg la y bas lagm n taare ra maan y lagm n taar ne Wẽnde dɩl no-loeerã poorẽ d yik n sɩd ges tawhiida yelle maaba wã sẽn sẽb seesã d fãsb n lobe sẽn sẽb kamsã tɩ yaa kɛm namb la kam gãn namba d fãsb n lobe yʋg n peen zagdã sẽn be rogẽ la gar-wen wɛglã la satulã d gʋsb fãa n fãẽge waoog ning noorã sẽn pa lodgd laylay tɩ kʋya la bõe bõe wã sẽn pida pʋgẽ wã la tɩ saoonda yɛla d zukã fãa gill ka bɩ n fãẽge sã n pa rẽ ad na n ya yel wẽnd ned wã yaa yembre nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna wã d pʋga ne d sũuri la d pʋga ne d yĩ wila fãa gilli d pʋga ne loɛɛga la d pʋga ne tʋʋma la d pʋga ne zʋgdɔ d yʋʋmda fãa gilli bãkr sẽn pa na n tol n zĩnd laylay yembre a yiib n soaba ad yaa Wẽnnaam sẽn logsd arzɛgsã n yaa zaka yelle la sãra wa yelle zaka wɛɛngẽ bɩ yaa lislaamda zeng raoogã la sãra namba wɛɛngẽ bee sẽn yaa tɩlay bee sẽn bʋ nongre rɩl zaka yaa yel n arzɛka sã n gilg n ta yʋʋmdɛ t'a ta yaa nisoab maana la a ta yaa ligd ning b n sõmba yiis zaka wala sã n yaa ligd moogã woto a ta yaa tus 25 n dʋʋda rɩl wãnkat kãngã sã n mikame tɩ fo paama arzɛka wala wo muharrama kiugu la fo geele ne yʋʋmdɛ muharrama sã n wata bɩ fiisã zaka ad zak yʋʋmda sã n ta yaool n koll no-loeer yaa haram a yʋʋmda sã n ta pa yaoond n koll no-loeer yaa sẽn ta wãnkat ninga la yiisda sã n zems ne loe-loeere alhamdulillah sã n pa zems ne no-loeer me fo yiisda la a wankata yaa lislaamda zeng raoogo tɩ Wẽnnaam maan woto na yɩl tõnd tõoge n kʋm taam dĩm-bãanega yʋʋmda pʋga yaa woto yaa tɩ sãra wã yẽ yaa yãk n kõ Wẽnd yĩnga nabiyaamã alayhi salatu wasalam yet ma min yawmin illa wa malakani yanzilani min alsama فيقول أحدهما اللهم أعطي منفقا سلفا ويقول الآخر اللهم أعطي ممسكا تلفا. ملك نمبيب نبيامة يليا بيوكو كون فيره صلى الله عليه وسلم دلتي ملك يب سيغساسون n wa tẽngãngã poor zugu ned fãa ne malɛk tɩ b yetẽ malɛka yembre yetame yaa m soaba Wẽnde ãdem-bi wo ãdem-biig sẽn nafgd Wẽnd yĩnga leds n kõ soaba moẽmba yet arzɛka ledsg bɛɛbe arzẽn n wa ledsg bɛɛbe la sẽn wa n mobga t'a kõ yãkame soaba Wẽnde sik halkra soab yĩnga arzɛka halkr bɛɛbe. Ad laasr daar halkr bɛɛne dɩl woto wã minigdame yaa tõnd yãkd zakã la d maan sãra namba. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam meng pʋs n yeelame yaa: الصدقة تقي مصارف السوء. Ad ãdem-biisã n maand sãra kokda wẽng n basda tʋʋm wẽng n da wat fo Wẽnnaam lebsda ne tʋʋm wẽnga. Rẽn kɩt kelg nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelde a yeelame tɩ bõe: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Sã y sallem yãmb ne taab sʋka zʋgdɔ la y rɩlga nebã yẽ Wẽnnaam sẽn lok yãmb arzɛk ninga yãk n dɩlg ya la y leb n yik n yals yʋng n pʋʋs naafɩl namba tɩ nebã yaa sẽn gãe n gõe tɩ y na kẽ Wẽnnaam arzẽna ne bʋg-bʋg-bʋg-bʋg la tao tɩ zak pa wa tɩ ad yaa pʋʋsga yell n da be n yaa wankata nuwã. Wankata nuwã yẽ la yiib n soab tɩ zaka yaa tãab n soaba tõnd reng zaka na n yaood pʋʋsgã yẽ tudgri yaa pʋʋsg n dengẽ tɩ zak wa bil wankata nuwã. Sahaab sã ra yeelame yaa nebiyaamã alayhi salatu wasalam wankata lislaam da tʋʋmã pʋga loɛɛga yell yãka taooga lislaam da tʋʋmã pʋga bãmb pa yã yell tɩ ãdem-biisã n basa bɩ b na n baoola tɩ kifr sã n pa pʋʋsgɔ ned sã n bas pʋʋsgɔ nebiyaam wankat yaa kifra la n baood d gũus pʋʋsga de gũusg meng menga. Nebiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame ned ning sẽn n gũusa pʋʋsgã pʋʋsgã meng ningda la daoog yetɩ m soaba wẽnde gũusra wa woo sẽn gũus maam to-to wã la ned sã n yeeb pʋʋsgɔ pʋʋsgã kota Wẽnde tɩ m soaba Wẽnde yɛɛba woo sẽn yeeb maam. Rẽn kɩt nebiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ laasr daare b sẽn na n bʋ ãdem-biig tʋʋmã pʋgb n na n ges n bʋ rãenem yaa pʋʋsga pʋʋsgã sã n manegɛ yɛla sẽn kella yaa yol-yole Wẽnd sak yaa na maneg t'a loog la pʋʋsgã sã n pa manegɛ pa na n ges fo yella to wen yẽ n pa manegɛ yaa mosɩɩb bala. Rẽn kɩ tɩ pʋʋsgã yaa yelle. Nebiyaamã alayhi salatu wasalam yeele: استقيموا ولن تحصوا واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن. هذا الحديث صححه الألباني في صحيح الترمذي. نبيامة عليه الصلاة والسلام تيغي تيرا y pa tõn sa tẽeg tɩrga ãdem-bi la sẽn ya loka wɛ la tẽega y tɩrga la y bãng tɩ yãmb tʋʋma sõma sẽn tʋg n yɩɩd yaa wankata nuwã pʋʋsgɔ ned me pa kogend kooma wankat fãa yõk koom pene koom dat n paamd n tʋmd dĩinã tʋʋm ne laafɩ sã n pa mumin n tõe woto rɩl ra reem ne pʋʋsga ye pʋʋsga poorẽ ne zaka poorẽ yaa no-loeere kiuugd sẽn yɛɛ pʋgẽ d wa n yi fa rilame naafɩl nan be be la nabiyaam ra lota alkamisa sallallahu alaihi wasallam nabiyaam ra lota tẽne sallallahu alaihi wasallam nabiyaam nonglmã a kɩtdame tɩ tõnd me yik n pʋglg ne yel-kãngã kiuug pʋgẽ la sãma tãabã kiuugã rasẽn piila a tãaba rasẽn piila a naasa rasẽn piila a nuwã ya yel-sõm bɛd n be be tɩ tõnd sã n tõog n pʋglg woto zãm-benda tõnd n boond tɩ zãm-benda muharrama wɛ a kiuugã rasmã wa ya ne rasẽn piiga yel-sõm bɛd-bɛd n be sã n tõog n loe sã n pa tõog laylay n tõog n loe rasẽn piiga daarme yel-sõmd n be be walma rasẽn piiga ne rasẽn piila a yembra yaa yel-sõm bɛd-bɛd n be be wa fãa d sõmba nidga fãa wala tõnd n be ki-kãngã pʋgẽ meng n yaa shawala ya rasmã yooba no-loeere rasmã ges fo sãn na n loe shawala tẽne namb n be be bãmb no-loeerã yaa yel-sõm bɛd-bɛda tɩ rasẽn piila a yiiba ne piila a tãaba ne piila a tãaba ne piila a naasa la piila a nuwã yaa yel-sõm bɛd-bɛda tɩ sɩta shawala shawala kiug rasmã yoobã yẽ me yaa rasem nam toor n be be ãdem-biis sã n loa yaa yel-sõm bɛd-bɛda tɩ la yel-sõm bɛd-bɛd n naag taaba d ra reem ye sẽn paasda a nuu soab la a baasg ad yaa higiinda higiinda yaa lislaamda zengrã wã Wẽnnaam sã n kõ ãdem-biig tʋ arzɛk bɩ a ra reem ye nebiyaamã alayhi salatu wasalam me tɩ ãdem-biig higiind n manegɛ Wẽnd pa pʋlem ne soab yaood n yɩɩd arzẽne yaa arzẽn la Wẽnnaam pʋlem ne fo me sã n paam tɩ f yaooda yaa arzẽn ad yaa neemã tɛk-tɛka yaa woto yaa al-umra wã maanego al-umra wã me yaa tʋʋm bedre tɩ ãdem-biig sã n tar arzɛka baa yʋʋmd pʋga f tõn kẽnga noor bʋgo Wẽnnaam sã n kõ f arzɛka bɩ f modg ne al-umra maanego wall nimb wat n getame tɩ al-umra wã maan wʋsgã tɩ b sõmba rɩka yãkd arzɛk sã n kõt miskiimba yẽ yaa dag noor toore ned sã n tar arzɛka a sõmba zãada miskiimba yã Wẽnd saglga la f ye maand f al-umra pa gɩdg taaba pa sãamd taaba wala rɩl d sõmba yik n yãegd menga n tʋm woto sã n wa yaa woto yaa tõnd dĩinã yãmb sẽn yã wankat fãa tõnd n dat sõngr tɩ Wẽnnaam pa sõngd tõnda yaa bõe yĩnga tɩ yɛla wʋsg fãa tõnd bɩ poorẽ tõnd pa yik ne dĩinã pʋ-peelem yikr nande d pa yetɩ d pa yik ne sẽn paamd arzẽn ye. La d n yik ne wã pa hakɛ ninga Wẽnnaam sẽn dat ne tõnd. Sãn pa rẽ, Wẽnnaam ming lame: "Ya ayuha alladina amanu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Yaa yãmba mumin dãmba, y sãn sõng Wẽnnaam ne pʋ-peelem, Wẽnnaam na n sõng yame, a na n tabenda y na kadma. La wãnkat wʋsgɔ d n wat n be nin-bãanegã pʋgẽ wʋsga fãa, ad tõnd meng pa pelgd pʋsa ne taabe. D sã n pelgd pʋsa n gãd d dĩinã la d gãm taaba la d yals yalsg sẽn yaa kɛgengã, sika be Wẽnnaam na n sõngda. Bala Wẽnnaam pʋl n pa yidgde la d na n zẽka d nusã n kos Wẽnnaam yaa soab n yaa yembre. Wẽnna yidgd pakrã n kõdɔ, Wẽnna yidgd zu-loeesã n kõdɔ, Wẽnna yolsd yʋʋmdã n kõdɔ, la Wẽnna yolsd vɩɩmã n kõdɔ. Wẽnna kõd pãnga tɩ d tõog n yals ne d dĩinã, la Wẽnna kõd dĩinã pãnga tõnd me nifẽ. Wẽnna baasd fãa segl sõngã zugu, Wẽnna yaafd zũnub rãmba na n kell n tika ka n pʋʋsɛ Burkina moẽmba fãa gilli, la d pʋʋs Burkina rẽmba moẽmba wɛɛngẽ yẽ. D pʋʋsda taoor rẽmba tɩ yaa fédération zãadba n sɩngd neb taoor rẽmb la b tʋm-tʋmdbã fãa kot Wẽnnaam n kõtba. Wẽnna paasb barka, Wẽnna paasb segl sõngo, Wẽnna paasb dĩinã gãdbo, la Wẽnna kẽng neb taoorɛ, la Wẽnna kõb arzɛka, la a leb n kõb yam sõmsɛ b na n tõog yals ne Wẽnnaam dĩinã sõgengo hal t'a yɩ dĩin sẽn na n zẽkɛ tɩ ãdem-biig sẽn ta fãa bɩ mi tɩ yaa lislaamdem kidkaare. D leb n ningda daoog n kõ tɩ d mouvement sunnite neb sẽn tar nidg pãng ninsã n sɩngd ne président Alagi Adam nin-kẽema, Wẽnna kõb laafɩ, n wat ne b vice président Alagi Omar Zõngrãana. Wẽnna paas bãmb me segl sõngo tɩ b fãa neb n be yõgenegã pʋga Wẽnnaam dĩinã na kẽng taoore. D ningdbã doose, Wẽnna paasb barka, Wẽnna paasb segl sõngo. La d moẽmba sɩngd ne moẽmba taoor rẽmba mouvement sunnite wɛɛngẽ, Docteur Mohamad Ishak Kindo la Docteur Mohamad Karambiri la moẽm bɛd-bɛda fãa gilli ningda b fãa doose. Wẽnna paasb barka, Wẽnna paasb nidg pãnga, la leb n pʋʋsdẽ dĩinã tʋmdbã fãa tɩ pa na n yĩme wa zu-rɩkdbame sãyegd nebã ne taab soka. Bãmb me bee da'wa pʋgẽ yaa tʋʋm bedre woto. Wẽnnaam t'a paasb barka, Wẽnna paasb segl sõngo, Wẽnna lok bãmb me arzegsb n na tõog n teel b tʋʋmã hal tɩ yãk ninga. Wẽnna maaned fãa gõodem, la leb n pʋʋsd Burkina lislaambã fãa gilli, group nambã toɛ-toɛyã n kemsd taab pɛlga tɩ d naag n gãm Wẽnnaam gafã, la d naag n tʋm ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnnã wã tɩ d togd n gãma taab nusi naag taab arzẽna pʋgẽ. E woto me la raabã Wẽnna yols n kõta leb me zamaanã pʋgã me wa Burkina Faso zu-loees bog-bog la kʋtaab zu-loeese la bãas zu-loeese la kom zu-loeese la zẽng sẽn pa rẽ. Wẽnnaam yaa tɩpda, Wẽnna tɩpɛ na baasd neere. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.